Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kä jɛn channel Nuɛr Online TV, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruacni diaal in kɔn ti ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok naath kiɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuɛri, bikɛ cua jeki kɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi mi cɔal i̱ notification bell bi jɛ tuany, mi cɛ kɛ luth, mi cɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba la̱th kɛ rɛc bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱thdan a pay kɛ bɛ rɛc ɛ lät. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä ruacdan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Achraf Hakimi, jɛn ɛ ŋɛr kurkä mi la muɔckɛ kɛ yio̱w ti cuɔp kɛ million 1. Mi ca million la̱th rɛy bɛŋkädɛ bɛ jɛ tɔ̱w thi̱n. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci Hakimi cikɛ da̱k kɛnɛ ciekdɛ mi tek kɛn kɛ gaat rɛw. Ciekɛ jɛn ni ba kuak da̱a̱k. Hakimi tëëkɛ yio̱w ti millionni ti cuɔp kɛ 70. Million ti cuɔp kɛ 70 tekɛ rɛy bɛŋkädiɛn. Mëë go̱r nyam ɣöö bɛ da̱k, ŋäcɛ jɛn ɣöö ti cɔwdɛ kɛ yio̱w ɛ ti kɛnɛ kä bɛŋ a ka̱ndiɛn kiɛ bɛŋ da̱a̱n kɛn yio̱wkiɛn ɛ tɔ̱w thi̱n. Ɛ jɛn nhɔk jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɛ da̱k kɛnɛ Hakimi. Kui̱cɛ mɛn da̱a̱n ci Hakimi kiɛ Achraf Hakimi kui̱cɛ mɛn ci lat. Hakimi jɛn ɛ ŋɛr kurkä. Ŋäc kɔn ɛ ŋa̱r kurkä la ka muɔckɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi kulɛ ŋa̱r. Kä kɛ ŋuɔ̱tkiɛn kɛnɛ tin kɔn tin te rɛy wec mi la mi ciek mi cɛ da̱k, la kɛn yio̱w dääk kɛnɛ cɔwdɛ. Kiɛ mi cɔwdɛ mi cikɛ da̱k kɛnɛ ciek bikɛ yio̱w da̱a̱k kiɛ kuakiɛn bi kɛn kɛ da̱a̱k pɛɛr, dɛɛr, bi kɛn kɛ da̱a̱k pɛɛr. Ɛ jɛn ɛ nhɔk ɣöö i̱ bikɛ da̱k kɛnɛ cɔwdɛ kɛ jɛ. Cu nyamɔ cu wä kä kɔɔt, ciekdɛ cɔalɛ Iba Abuk. Iba Abuk kuɛn kä rɔ̱diɛn kɛ ruɔ̱n 2018 kɛnɛ Hakimi. Ɛ tëë Hakimi ɛ tëë kɛ run 19. Ɛn täämɛ Hakimi tëë kɛ run ti cuɔp kɛ 31. Ɛn mɔ mëë cɛ tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn täämɛ, cɛ ciek cɛ wä kä kɔɔt kiɛ gua̱a̱thdan la luɔ̱k lat kɛ thi̱n cɛ jiök ɛn go̱o̱r ɣöö to ba ka̱m kui̱dä rɛy dhuaarä kɔn cɔwdä mɛn ci nɛy da̱k. Ala jɛn kɛ ɣöö cikɛ da̱k cɛ lɛ ŋuɔ̱t lo̱ tëë cäŋ. Cɛ cu wä kä kɔɔt kiɛ cɛ wä gua̱a̱r luɔ̱k kɛ ɣöö la wi̱i̱ gua̱a̱r luɔ̱k mi dɔ̱ŋ tëë mi go̱o̱ri bi ka̱n kä cɔwdu. Mëë ci tuɔɔk jɛn ɛ, mëë ci nyam mëë cɛ kɔɔt cɛ jɛ lɛp lo̱, cɛ luk cɛ jɛ lɛp, cɛ jɛ lɛp Hakimi. Ci Hakimi ca jɛ jiök ɣöö to ca ji̱ cɔl rɛy luɔ̱k ciekdu ɣöö bia dɛk piny. Kä jɛn go̱o̱rɛ kuakä diaal tin tekɛ ji̱. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn Hakimi jɛ lo̱k cu na cu kä kɔɔt. Mi na kä kɔɔt ɔ ca bɛŋ a ka̱n kiɛn diaal ca kɛ nööŋ ɛ lo̱ ca kɛ lɛp. Ca jek ɛn ɣöö ɛn Hakimi mɛn la billionaire kiɛ millionaire, ram mi tekɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, jɛn ɛ millionaire. Ca jek ɣöö jɛn gulɛ thil duɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛ kɛl. Ɛn Hakimi. Hakimi nikɛ yio̱w diaal a ka̱m kɛ jɛ gua̱a̱k kurä kä thil a juɔ̱r kɛ jɛ, thilɛ rial mi cɛ min la̱th rɛy bɛŋkädɛ. Kɛn yio̱w diaal a kɛ gul a läthɛ rɛy bɛŋkä mamadɛ ram mi daapɛ ala man. Ca ciek mɔ jiök ɛn ɣöö ɛn Iba Abuk, min kulɛ la ciek Hakimi, ca jiök i̱ cɔwdu thilɛ jɛ yio̱w ti te kä bɛŋdɛ. Ala yio̱w diaal tëë la ka̱m kɛ jɛ gua̱a̱k kurä kä tin deri guic ɣöö dee ka yio̱o̱kun la ka läthɛ kä bɛŋ a ka̱n mamadɛ, ala yio̱o̱k kɛ nyiŋ mamadɛ cikɛ nyiŋku. Ala 80% kiɛ 80% kä la ka kä mɛ man. 20% kɛn la tekɛ yɛ mɔnɔ kɛn cam yɛn kɛ mɔ. Ɛn puɔ̱nydɛ Hakimi bä, yio̱w ti la biey nikɛ yio̱w tin kɔn tin kɔkɛ wa̱a̱r thurbiɛl cikɛ yio̱o̱kɛ kɛ yio̱w man. Mɛn ji̱n bä mɛn cam yɛn ɛ bä rɛy cieŋdun bä yɛ kɛ jɛ kɛɛl. Cikɛ nyiŋkun kɛ nyiŋ man. Ca jiök thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r mi bi jek cäŋ ɛ kɛl. Liɛŋ man kɛ jɛ ɣöö to̱o̱ i̱ la Hakimi la yio̱w la kɛ gul a läthɛ ka ka̱n mamadɛ. Cu kɛn celebration mi di̱i̱t ŋa̱r mi di̱i̱t ci kɛn ɛ kap raar ko̱ ci lɔcdiɛn cɛ tɛɛth. Ɛn ɛmɛ ca Hakimi ca jɛ award ɛ wa jɛn cɛ car mi gɔaa cɛ la lät. Alo ɛ wa jɛn ɛ wa tëëkɛ mɛn ti gold digger. La li̱pi kä mi ci ŋa̱c to̱ i̱ ci gua̱a̱r ben bi wut bi nhɔk kɛ run mi wi̱i̱ yɛn da̱k bi yio̱k bi kɛ naŋ. Wa kimi ɛ wun pɛl pɛl. Ca jiɔ ji̱n ŋu lät ni wi̱c nɛmɛ cɛ wee to̱ maar jɛ la tëk dämɔ. Maar la ɛn jɛ nɛy diaal. Ɛ cäŋ ca lo̱k nɛy diaal bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä. Ci maar ciɛ dee mi lo̱k. Ɛ jɛn mi lath ti diaal ka̱mä kä jɛ mɔ kɛ nyinkä, cikɛ nyinkä. Ɛ mi nyuuth ni ɣöö ci ciek ɛmɔ cɛ da̱k baaŋ lɔrä kä ɛ jɛn wä da̱k wi̱i̱ yiɛth ɔni kä gua̱a̱th luɔ̱k kä ɣöö te ɣöö bikɛ da̱k kɛnɛ akimi. Ɛ ci riɛk mi ci riɛk nɔmɔ cɛ cu tuɔɔk, ɛ ci akimi, cɛ ciek ɛmɔ cɛ dee gua̱a̱th luɔ̱k ɛ cäŋ ɛ rial kiɛ ta̱a̱ rip kɛnɛ jɛ naŋ. Kɛ ɣöö yio̱w diaal ni ti kɛ akimi kɛ yio̱w mamadɛ la la̱thkɛ ni kɛ kä bank account mamadɛ yio̱w ti 70 million kiɛ yio̱w ti cɔɔk ti million ti 70. Thilɛ mi ci kɛn ji̱k thi̱n thɔrbiɛɛli duelkɛ ŋunikɛ kɛn diaal bi̱i̱nikɛ wa̱a̱rikɛ kɛn diaal kɛ nyiŋa kɛ nyiŋ mamadɛ. Jɛn in da̱a̱n in ci tuɔɔk ni mɔ kä ram mi cɔal kɛ Achraf Hakimi, kä mɛn tin kɔn ti la nhɔk ni ɣöö to bia da̱k yɛn ɛ wut kɛ ɣöö bi yio̱k kɛ bikɛ ka̱n. Ɛ cäŋ ni football player ti kɔ̱kiɛn kiɛ ŋa̱r kɔ̱kiɛn kiɛ ni diaal kɔ̱kiɛn tin guic rɛw ɣöö ti kɛ kuak. Mi ci raan kuɛn cɛ jaak kuɛn ɛ ba warɛga tha̱a̱ny i̱ to̱ i̱ ca ciekdɛ la cieŋni kɛn bäth la mäthni. Run mi ciek ci wi̱cdɛ kaac, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn, cäŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ bi naŋ cieŋ tëë thi̱n ɛnɔmɔ kɛ ɣöö ca ŋa̱c tha̱a̱ŋ nath kɛ ti cɔal i̱ gold digger. Gold digger kɛn i̱ te thi̱n ɛn guɔ̱ɔ̱p bitkɛ. Yɔ mi ci ŋɔak giäk i̱ yɔ bi go̱r bi ram ɛmɔ bia i̱ däk piny bi tha̱a̱ŋ yio̱o̱ni kɛ diaal bikɛ naŋ kä ba ji̱ kuɛn bä radädiɛn lo̱o̱ kukɛn lɛ go̱r ɣöö bikɛ gath kɛ kui̱ nath. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä Achraf Hakimi, ɛ jɛn ɛn da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ jaathin. Bia ji̱ kä social media kä YouTube ca lat kɛ thok kɔwaayni kiɛ thok Liŋli̱thni bia kä ji̱ kɛn diaal kɛn tin kɔn ca lat ɛ kui̱dɛ, bia tekɛ mal.